Haimena ze kelum, I Awang Riame, namai chitkeu zie 12 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Israelme gu sipai Air Forceme ne Hezbollah sipai ge besuitewme ruage du mina hangkat Radwan Force Commanderbe zi Mohammad Qasem al-Shah ze air strike tewbe gene Lebanon Bekaa Valley ge chai di de lei ze kacheu de lei. Israel Defense Force, IDFme ne sa ze chai dibepeu al-Shah ne penui je nggie ze hênamkiangna sipai ne kechâm châm ge operation tewbe ge kakzau kau lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza ge Israel sipaime ne Hamas sipaime ramme je nchat ze bomb kedi kedibe ramme tokeu bei ze puakpatbe gene Palestinianme mina hang 40me chai di lei ze acheu, hang 60 riagume kahezam lei ze Gaza Civil Defense Agency ne tettibe dam mai ge sa lei. Gaza Civil Defense Agency ne sa ze Israelme ne Hamas sipaime je Gaza ge nchat ze air strike tewbe ze Palestinianme lungkahereume bam kanduibe bam safe zone ge lei ze kacheu de lei. Zaine Israeli sipaime ne sa dai dege â penui ne chige air strike tew ra hangge changbe ze â kenu ge chai dibepeu Hamas sipaime ruage besuitewbepeu commander al-Shah je nchat ze chige air strike tew gu lei ze kacheu de lei. Palestinianme lungkahereume wangkanduibe bam safe zone ge Israel sipaime ne air strike tew beibe gene mina hang 40 chai zai hang 60me kahezambe runne mak ze hang 15me takai dibe bam chi ta di lei ze kacheu de lei. Zaine Russia kedei ge tingkum 1999 gene chu ze naka riage zai Russia menai Ukraineme tingkum 2022 kum ge herei chu dibe chângge, zai tingkum ge pekeu tingkeu 6 riage henai kum tingkum 2024 kum gene Russia kedei ge ngiene henapoine lungcham lang lei ze kacheu lei. Zaine Statistics Service Rosstat gene lia gai ze Russia kedei ge henai kum tingkum 2024 tingkum pampi riage ngiene henapoine lungkeu chang dibe ze 5,99,9600 runne rei lei. Nzikum tingkum 2023 kum gene 16,000 â nsin lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 1999 gene chu ze naka riage Russia kedei ge henapoine lungcham langbe ze henai kum tingkum 2024 gene lei ze kacheu de lei. Zaine henai kum tingkum 2024 tettibe ncheukeu ge Russia kedei ge ngiene henapoine lungbe ze pelane 6% â nsin di de lei ze kacheu lei. Tettibe ncheukeu ge Russia kedei ge ngiene henapoine lungbe ze 98,600 ria runne lungkeu de lei ze kacheu lei. Pekeu ge ngiempoine lung ngkanchambe 1,00,000 riakeube ze railangbe rei lei. Zai Russia kedei ge pelane ziemmename du nsin di de lei. Henai kum tingkum 2024 tettibe keriekeu gene chu ze ncheukeu riâ kechangbe ge ziemmena chai dibe 325,100 riame chai di de lei. Nzikum tingkum 2023 kum gene 49,000 mâ ntua de lei ze kacheu de lei ziemmename chaibe de. Zaine chuna ting ge Middle East ge benai Ukraine kedei ge hereitewbe lam gene US menai UK kedeime ne sam petâu di langbe top agenda hangge lutei gai lu ze sam ngua kampau lei ze kacheu lei. US gu Secretary of State Antony Blinken benai British Foreign Secretary peu David Lammy kakge sam ngua kampaube ge Middle East ge hereitewbe benai Ukraine kedei ge hereitewbe ge nga ra hangge hesui nsambe teilia gai de lei ze kacheu de lei. Zai Ukraineme je US menai UKme ne kangngabe teilia ra hangge du wang rabe chai kakge Ukraine kedei Kyiv ge US menai UKme herua lu ze tebeitew tat ku lei ze du kacheu de lei. Zaine kedeirei ge kaningchingbe computer zaine machine merua artificial intelligence, AI ne ziemmename lui chiam zun lu ze herei ge sipai chang ze hereitew ra hangge lang gai dau dui acheu leuse du herei ge kerit ritbe tâ pa ra hangge, zaine nuclear herei merua dei ra hangge â lun mak ra hangge hezie kena ne global summit bambe gene hezuâ gaibe agreement ze sign tewkeu gai de lei countries 100 riamme ne kacheu de lei. Zai chipau ruage United States, China zai Ukraineme ne du hezuâ gai lei ze sa lei. Zaine US kedei gu Secretary of State Antony Blinken benai British Foreign Secretary David Lammy ne joint press conference bambe hige sa ze, Iranme ne Russiame hangge Ukraine kedei ge hereitewbe ge teitatew ra hang ballistic missiles pei lei ze kacheu de lei. Zaine Ukraine kedei ge hereitewbe ge teitatew ra hangge Iranme ne Russiame je missile supply tew beibe ziegene United Kingdom, France zaine Germany kedeime ne du Iran kedeime peireige nggi ze ngua tatew nsam ta rabe lungkahereube kecham chambe sanction kai gai lei ze du kacheu de lei. Zai chuna ting ge Ukraineme ne du Russia kedei ge gut ze nggi chu di de lei. Ukraineme ne tettibe dam mai ge Russia kedei gu capital city Moscow ge penui gu limrobe drone tei lu ze airport nei limbe desau bam ge kanggibe gene mpuinung mina hangkat chai di, zai mihangsame kahezam lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze Ukraineme ne penui gu kanggibe drone tei lu ze Russiame gu kedeirei ge dilangbe world biggest nuclear power ge du kanggi lei ze kacheu lei, zai Moscow ge ngkai riagum ze tew nsia ni lei ze sa lei. Zaine Ukraineme ne nggi ra hangge penui gu limrobe drone Moscow benai Western Russiabe bam kecham cham ge 144 lang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ruage kesa â limkeu ze puakpat de lei acheu leu du gekie Russiame ne Moscow ge ngkai zaine regionbe bam kecham cham ge 124 Ukraineme ne nggi ra hangge lang gaibe drone kapkeu ni lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedeime benai Ukraine kedeime kakge hereitewbe herei sau ra hangge negotiate tew ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Penui ne hezuâ ze herei sau ra hangge negotiate tew ze penui ne lunei bei na Indiame ne mâ kethei mi gai gu lei ze Germany ge Indiaram gu External Affairs Minister peu S Jaishankar ne tettibe dam mai ge sa lei. Zaine North East State Manipur kakleube kakebuakbe patbe bam ge Indiaram gu Central Government ne Assam Rifles sipai battalion kena 22 AR benai 9 AR ze lutu lu ze Central Reserve Police Force, CRPF sipaime mina changname je pebâm kecham cham ge pie ze ning tinggeu ra hangge lang gai gu lei ze kacheu de lei. Keraibe lu â Indiaram gu Central Government ne Central Reserve Police Force, CRPF sipaime je Manipur ge lang gai ra hangge changkatme du runne rang gai de lei, kagene company kename je Union Government ne langchi gai ra hangge rang gai de. Chuna North East State Manipur kakleube patbe bam ge Assam Rifles sipai battalion kena ze helei gai ra hangge Central Reserve Police Force, CRPF mina changname je lang gai gu lei ze kacheu de lei, kakleube kakebuakbe patbe bam Manipur ge. Zaine chuna Manipur ge Assam Rifles sipaime kelei ge CRPF sipai mina changname je lang gai rabe ze Telangana, Warangal zaine Jharkhand Latehar gene langpat kai ra kau lei ze kacheu de lei. Zai chuna CRPF sipai mina changname Assam Rifles sipaime kelei ge Manipur ge wang ramme ze Churachandpur District benai Kangvai gene penui gu headquarters chang gu lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.